Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to my channel. Oke. Torang sekali di konten tarot, tapi edisi podcast. Jadi yang kita podcast sekarang ini itu anggota tarot semua. Jadi dorang ini yang jaga turun-turun lapangan, turlap deng kita. Nah, kenapa kita mau podcast dorang? Karena torang itu kalau turun itu natural kan. Padahal ada banyak sekali yang kita mau tanya. Jadi oke, di sini kita tidak sendirian ya. Kita ditemani host satunya pastinya. Sapa ngana? Wawan. Tidak ada yang batanya. Nggak, maksudnya ngana, torang dua di sini jadi host. Nah, oke, jadi malam ini torang mau bahas soal, ya, hal-hal yang tabu lah, tidak bisa diterima oleh akal sehat manusia, ya, begitu. Oke, di sini jadi ada Mister Guntur, ada Mister Rian. Ngape kamera sana? Boleh. Ada sapa dulu? Nggak kenal deng Tibian kah? Oh, ada Mister Firman. Itu nama asliku, guys. Dan pastinya ada Mister Opan. Jadi dorang ini adalah orang-orang yang ada di belakang layar yang untuk episode 1 sampai berapa itu dorang tidak suka on frame bagitu, dan akhirnya dorang so mau ketika dibujuk dengan gula-gula bagitu ya. Mau ah, mau ah, mau di muka layar ah? Mana mau, mau, mau. Nah, jadi yang apa sih sebenarnya torang mau tanya-tanya di sini? Ya, ya. Selamat. Jadi yang torang mau tanya-tanya ini dari te Mister Guntur jo dulu. Oke. Mister Guntur, bisa tidak ngana jelaskan ngana pe peran di tarot itu sebagai apa? Sebagai Sebagai woloti. Sebagai apa dulu ya? Sebagai tarot. Maksudnya, maksudnya ngana pe kemampuan di misalnya, oh, kita itu di tarot itu sebenarnya kita cuma membantu pa te Mister Rian, misalnya bagitu. Apa ngana pe peran di situ? Atau macam te Wawan to, te Wawan pe peran itu, ih, saya cuma batanya-tanya. Begitu kan. Kalau ngana pe peran itu kira-kira apa? Yang torang tidak tahu. Kan yang torang tahu ngana bo kase maso kamar Guntur. Ngana ini ada apa ini? Ada ba ambe angin ka, ba ambe udara ka, apa? Kayak gitu. Batarek. Ah, batarek. Nah, bisa tidak ngana jelaskan secara akal sehat manusia? Apa ya? Memang apa jelaskan itu, batarek itu? Apa so yang ngana tarek? Energi. Seperti itu dia, tapi dia punya sosok. Oh, jadi ngana ini batarek sosok. Iya. Nah, ini kan ngoni tiga ini ada peran beda-beda kan? Atau ngoni pe peran ini sebenarnya sama? Ngoni ampa ini, atau ngoni pe peran sama, bo beda-beda tipis? Iya. Ada yang bisa bantu jawab? Hampir sama. Tapi misalnya yang te Opan bisa, kita tidak bisa. Yang te Rian bisa, kita juga tidak bisa. Oh, bagitu. Kita bisa, belum tentu juga dorang bisa kan. Oke. Iya, masing-masing kelebihan. Oke. Sekarang kalau ngana Mister Rian, ya, kalau ngana pe peran di tarot itu apa? Ngana ini kan berperan dari episode 1. Sekalian ini dari tarot baru mo bekeng, ngana so berperan sekali. Terima kasih, saya kembalikan kepada Masa orang begitu? Kalau macam kita, gimana ya? Salah satunya bukan cuma bakase maso atau batarek. Salah satunya itu kita bajaga torang pe tim. Ha, bajaga. Jaga torang pe tim. Ka belakang itu batarek atau bakase maso itu. Bajaga itu maksudnya bagaimana? Macam dia itu bapasang perisai. Macam babenteng ini yang lain ini. Babenteng. Melindungi yang kosong kan. Kalau macam torang kan yang dia mo bage kamari, masih ada torang batangkis akang. Oh. Kalau yang lain yang kosong, Oh. Jadi tambah-tambah urusan di tampa-tampa yang bagitu. Oke, jadi te Mister Rian pe maksud itu dia membentengi orang yang awam bagitu. Jadi kan karena kalau torang itu tarot mo pigi itu, ada kan yang suka baku iko. Nah, yang bagitu itu yang te Mister Rian mo jaga jangan sampe kana depe efek, e? Iya. Oke, oke, sampe situ dulu. Kalau Mister Firman? Kalau saya sebagai pengikut saja. Bawa wae ate tali. TikTok, ya? Akun TikTok. Tapi sebenarnya ada toh yang Ada, tapi saya tidak bisa mengeluarkan itu. Jadi ngana kemarin sempat iko itu kira-kira ngana ada peran apa di situ? Peran pembantu. Basapu, kase bersih lokasi. Maksudnya kan kalau te Rian kan pastinya Pembantu penetralisir. Oh, dia menetralisir juga ya. Oke. Dia cuma bantu bagitu. Oke, kalau te Mister Opan? Sama yang dibilang te Rian itu. Ngana lo babenteng. Iya, bagian yang Ah, bukannya ngana lebih di peran terakhir? Kase aer. Kalau dia memang berpengaruh sekali dia pa torang pe tim dia. Iya. Dia bukan mo babenteng dia, bakasaki dia. Iyo, macam bagitu, ngana pe peran biasa di tarot itu sebenarnya apa? Karena ngana ini sebenarnya kalau boleh dilihat dari episode-episode kemarin-kemarin kan ngana yang selalu berperan bagitu. Iyo, kami biasanya juga itu makhluk-makhluk halus itu kan biasanya yang masih bisa mo bakomunikasi. Maksudnya? Ada juga yang macam tidak bisa mo apa? Tidak bisa mo panggil komunikasi. Oh, jadi ngana pe fungsi mbak ini? Bakasaki. Bakase saki supaya dia tidak bisa bakomunikasi itu. Jaga bae yang lain. Oh, iya, iya. Jadi, tapi ngana juga kadang baobat, e? Maksudnya pas so terakhir. Jadi, te Mister Opan ini depe peran lebih ke terakhir itu dia bisa mengobati. Iyo. Pokoknya torang pe sampe itu dia bisa minta izin, dia bisa torang so pulang, dia yang mo, itu ngana apa itu? Ngana pas kalau torang so mo pulang biasanya itu, ngana masih tatinggal terakhir itu ngana ba apa? Istilah kata itu apa? Iyo. Istilah kata itu kan macam torang bilang bagini, "Opan, Opan, torang so pulang ini." Ngoni, cuman ngoni-ngoni kan yang paham. Torang kan tidak ada apa-apa. "Opan, Opan, torang so pulang. Opan, jang lupa ngana kunci ka sana." Nah, maksudnya kata kunci itu. Kunci itu, apa itu ngana ada beking itu? Kunci itu ini, apa? Jangan sampe macam ada yang lain itu apa? Mo baiko lah. Baiko pa dorang-dorang. Atau mo baganggu. Atau mo baganggu. Nah, ngoni bakunci itu maksudnya pake mantra atau cuma, "Ja po dudu ama ya, uti bawombu," bagitu ke? Tidak. Atau apa? Atau ngoni bicara dari hati ke hati deng itu makhluk halus? Bagaimana menjelaskan itu, ya? Bagaimana ya? Ada yang dorang Apa? Dilindungi oleh zikir. Sebenarnya cuma zikir. Itu ngoni tiga pe teknik bakunci sama atau beda-beda? Beda-beda. Ngoni ampa punya. Zikir napas. Hah? Lebe bingung kan? Bakunci zikir deng napas. Kalu zikir yang orang tahu, kaya la ilaha illallah, la ilaha illallah. Kalu itu so tidak. So beda itu. Napas yang masuk berkalimah U, yang keluar berkalimah Allah. Barat, barat. So barat. Nah, skarang depe efek di bakunci itu, di bakunci itu, maksudnya pas saat ngoni bakunci itu, itu yang ngoni bekeng, itu yang jikir ngoni bilang tadi itu. Bagitu. Kalo ngana punya, Rian, ngana pe bakunci pole bagimana? Kalu kita pe bakunci, tetap dia pake napas. Baru kita bermain di daya cipta dengan imajinasi. Ah, ih. Ngana paham? Stenga mati, tidak usah jo, tidak usah sok-sok bapikir. Maksudnya kunci di napas itu, Kunci sementara banapas kan. Ini kan, orang kan di sini kalau ini cuma settingan. Torang tidak mungkin pake ilmu, dan tidak mungkin makhluk halus itu bisa saja, gampang saja torang kase masuk pa orang yang tidak tahu apa-apa. Jadi torang kan tetap pake, ya, biar cuma sadiki-sadiki kan. Deng kita pe cara bakunci itu, kita cuma pake imajinasi deng daya cipta. Kita baciptakan yang tidak ada. Jadi contohnya bagaimana? Contohnya ini, pake kita pe tangan ini kosong. Kita taruh di sini ada macis. Apapun yang terjadi, kita tahu di sini ada macis. Kalau ngana lihat, tidak ada apa-apa tuh. Tapi kita tahu di sini ada macis. Jadi ngana mo kunci dengan ngana pe imajinasi itu. Terserah kita mo kunci deng apa, kita bikin apa. Pokoknya ngana pe imajinasi berkembang sendiri, pokoknya ngoni tidak akan baku iko deng kita. Jadi terserah kita, seolah-olah kita ika ngoni deng tali, ngoni tidak. Ah, begitu. Seperti itu. Tapi kalau cuma mengandalkan imajinasi dengan daya cipta, tidak ada apa-apa, sama saja deng bahaya. Jadi halu bagitu, eh. Nah. Jadi bisa jadi, ah, ngoni so tidak baku iko. Tapi bukan berarti dong so tidak baku, karena itu kan buat torang ciptakan sendiri. Ah, harus torang pe napas, ilmu. Kalau macam mo bilang napas atau ilmu, mungkin depe bahasa itu so talalu, apa ya? Tinggi. Talalu tinggi. Iya. Jadi itu. Ya, ada yang torang tahu sasadiki lah. Oke. Pegangan dari pa ngoni masing-masing tuh. Oke. Kalau ngana ada tidak? Ngana tahu bakunci juga? Ada, tapi kalau kita punya itu di napas juga. Cuma di napas, tidak ada yang lain-lain. Tidak ada. Nah, kalau di napas itu bisa ngana jabarkan lebih bahasa manusiawi lagi? Yang torang dua ini kasiang yang so pica kapala. Masa kita orang so pica kapala. Kita sampai sekarang kita tidak mengerti napas itu. Kunci. Kunci. Begitu? Kunci deng napas. Maksudnya, pasti dorang kalau juga ini, dorang pasti bertanya, "Maksudnya kunci deng napas, bagaimana, eh?" Ngoni bisa tidak menjabarkan itu secara bahasa yang torang bisa, oh, bagitu. Kalau macam Tirian itu imajinasi kan, oh, dia so berimajinasi, dia bisa kunci. Napas ini. Ngana bisa kutu. Kalau ngoni itu napas itu ngoni mo kase berbarengan dengan doa bagitu? Iya, pasti. Iya, pasti. Jadi di napas itu, selain di napas itu, pasti ada kalimat yang ngoni kas kaluar to. Depe kalimat kayak itu, macam Hu itu cuma dalam hati atau Allah itu cuma dalam hati. Tapi dia berbawaan deng napas macam Finish. Macam torang suka barasa yang di situ kan? Di situ ada makhluk apa? Dia torang mau Ah, sampe bagimana itu ngoni dapa rasa itu bisa, kalau misalnya di sana itu ada sementara sesuatu. Ngoni, ya, sementara ngoni mo pake mo napas. Kan mo minta itu kan? Artinya torang minta Oh. Petunjuk. Minta kekuatan pada Yang Maha Kuasa kan. Torang minta kase rasa apa yang ada di sabla itu bagitu kan. Macam Oh, depe contoh kacil bagitu. Iya, depe contoh kacil bagitu. Jadi biasa kalau memang ada, biasa kayak di sini. Dingin. Dingin, panas, atau ini biasa ini bakaram. Jadi itu deng napas itu. Oh, jadi itu yang dimaksud dengan napas itu bagitu. Jadi, tapi ada depe baca-baca itu. Iya. Kalau ngana Opan ada juga ngana pe cara bakunci? Atau beda lagi? Sama. Jadi ngoni pe cara bakunci itu sebenarnya sama, ya? Pakai napas sama. Ya iyalah, kalau tidak banapas bagaimana mau bak? Nah, tapi dia yang satu ini kan, Terian kan beda tuh. Dia kasih Berbarengan dengan imajinasi. Imajinasi. Sekarang itu Iya, soalnya dia itu biasa agak lebay bagitu dia. Te Misterian itu agak-agak lebay dia. Orang itu berbeda-beda tetap satu. Gitu. Oke. Jadi bagitu. Nah, Sekarang bagaimana ngoni pe cara mo merasakan? Tadi kan ngoni so jelaskan, tetap pake napas juga. Itu sosok, ada sosok di sini. Biasa kan ngoni itu beda-beda. Ngoni so bakumpul, tapi kayak Te Rian bilang, "Tarek kamari yang basar ini." Itu apa ngoni samua so sadar pas so sampe, "Oh, di sini ada yang basar, ada yang kacili, ada yang nene-nene," bagini? Atau kayak macam ngana Agu tu baru sampe, "Ih, kita dapa lia ada nene-nene." Tapi Te Rian punya so duluan, "Ih, ada yang bagini, bagini, bagini." Itu ngoni beda-beda atau bagaimana itu? Itu dia bilang tadi, Legu tu, dorang masing-masing ada kelebihan. Kalau kita lia itu, di Te Rian ada kelebihan lain, depe kelebihan itu langsung tampak nyata bagitu, dia mo dapa lia langsung nyata. Oh, jadi ngana punya itu, Rian, ngana dapa lia nyata atau Iya. Kalau, iya, seperti masih kayak kalau macam torang kan, kalau macam kita lah satunya, kita kayak bukan juga halusinasi. Kalau halusinasi itu torang ada-ada kan toh. Iya. Cuma itu memang, ih, oh, kayak banampak bagitu, tapi tidak banampak wujud bagini dang. Begitu. Mo bilang bayangan juga tidak, tapi ada di situ, kayak macam di situ ada parampuan badiri kayak bagitu kan. Jadi itu sebenarnya tidak bisa torang jelaskan. Karena itu yang Kalau kita punya Liter. Macam torang pe bakonten di, macam di anu sana toh. Kita punya, kita so mo buka dari sini duluan. Oh. Atau pas datang di sana, kita datang di sana, kita so mo buka dulu. Kita buka dulu. Pas bagitu kita buka, kita mo dapa lia apa yang di sana. Kalau macam yang bekeng bahaya torang pe tim, itu yang kita tutup. Kalau yang tidak bekeng bahaya, itu kita kase biar. Jadi itu yang jadi torang pe explore itu. Jadi di ini sebelum torang bakonten, dia so duluan dapa lia. Iya. Oke. Jadi Te Mister Rian ini depe kemampuan itu, torang masih di sini, Dia so dapa lia. Dia so duluan di sana. Kalau ngoni bisa juga? Ngana Opan juga bisa? Bisa juga begitu. Bisa, cuman beda-beda. Beda-beda cara. Kalau saya kan cuma rasa. Oh, rasa, e. Tapi ngana juga bisa pas torang sampe ngana so, oh, cuma rasa ngana, berarti ngana tidak bisa terlalu nampak itu sosok, e. Ah, nah, sekarang kita tanya pa ngana, kalau sosok besar itu ngana mo dapa rasa bagaimana? Dari inilah. Depe hawa. Hawa. Kalau hawa di dia, kalau so rasa di kepala itu. Berarti so sosok basar itu. Oh, berarti ngana tidak bisa menampak bagitu, e? Iyo, karena kadang juga kalau beberapa kali kita lia di bakonten, kadang jaga lambat informasi. Kayak dia so mo coba kase maso sosok lain, tapi Mister Rian yang jaga bilang, "Opan, tarek kamari yang di sana, tarek kamari yang di sana." Ah, karena mungkin Te Mister Rian Pol ini depe kemampuan so bisa merasakan yang jarak barapa ini. Kalau Te Mister Opan mungkin nanti yang so dekat dengan Opan, e? Dekat. Nanti yang so dekat, e? Soalnya dorang itu macam apa ya? Nanti dorang itu kalau di saat ada kita, dorang jauh. Jauh. Baru kalau macam kita mo undang dorang, badekat skali dorang. Oke. Iya. Jadi torang beberapa kali bakonten juga memang ada Sampai itu saya rasain. Setan yang lari terbirit-birit kalau Mister Opan so datang, ya. Iya. Memang so dapa rasa depe hawa-hawa. Oke, jadi kita juga inga kemarin torang bakonten, kalau tidak salah itu di Kabila sana, ya, Kabila kiri, yang di mana, ya? Yang tante ada antar torang. Oh. Ah, di situ itu kan ada ngana Mister Rian. Jadi sebelum torang ka tampa itu, apa ngana Olo so ka situ dulu? Berarti ngana yang so kunci duluan yang di situ. Nah, le, berarti dia depe biang kerok. Jadi torang pas bakonten di situ itu, biar kita mo fokus bagimana, kita rasa kayak ini torang mo, kalau mo dipikir torang so di tenga hutan. Tapi masa tidak ada setan? Ternyata. Kalau mo kaluar itu, kalau dia tidak pagar duluan, dia tidak kunci duluan, bisa saja jadi bahaya torang. Bahaya bagi kita. Yang orang yang tidak tahu apa-apa itu yang mau karena yang dia, iya, samping. Karena posisi torang kan konten ini di tengah hutan tapi lewat sungai dulu. Oh. Baru kuburan, baru Iya, iya, betul. Deng itu memang hujan rinti-rinti. Karena kita so tau pas torang mo datang yang batunggu itu mo sosok halus dengan yang nyata, so ada yang batunggu. Salah satunya binatang buas macam ular bagitu. So ada di So ada yang batunggu di situ. Ih. Kalau ular itu memang nyata, bukan makhluk halus. Iya. Ada di situ, ya. Ada di situ. Karena memang depe medan itu torang harus lewat koala. Itu maso dalam, baru torang, itu kalau tidak salah kebun binatang lama, ya. Kebun binatang, baru ada koala, torang lewat itu koala, baru itu maso itu hutan-hutan, dan di dalam hutan itu ada kubur. Anehnya di situ ada kubur. Nah, kalau tidak salah te Mister Guntur tidak ada di situ, ya, tapi membantu, eh. Membantu mengunci. Membantu balia. Cuma bantu balia dari jauh. Oke. Nah, sekarang torang kan mo batanya soal apa, ya? Yang kita mo tanya ini. Soal torang pe ilmu masing-masing dapat dari mana? Ah, boleh lah. Ah, ngoni pe kemampuan itu, maksudnya ini ngoni balajar akan atau otodidak memang so lahir? Maksudnya otodidak itu memang so dari lahir. Kalau nga Belajar lah. Belajar. Kalau nga Rian? Tetap belajar. Ngana? Belajar. Ngana, Opan? Tapi yang kita pelajari itu bukan ilmu yang tersurat, tapi ilmu yang tersirat. Depe maksud kole bagaimana itu? Kalau torang balajar yang tersurat, berarti buka Al-Quran. Begitu. Kalau torang belajar yang tersirat, berarti cari guru. Buka Al-Quran dengan cari guru. Berarti ngoni pe ilmu ini sesat? Tidak sesat dia. Kalau tidak sesuai Al-Quran, kan, dan hadis, berarti itu ilmu setan dong. Pertanyaan yang gaga ini. Kalau torang buka Quran, tidak dituntut oleh guru, torang tidak bakal dapat apa-apa. Paling cuman dapat cuman sekedar tahu mengaji, baru cuma sekedar depe arti-arti. Baru depe arti ini bikin apa? Di buku yang di toko-toko saja ada depe pelajaran lo Islam. Kalau torang cari guru, baru menerangkan yang satu huruf saja, bisa saja sampe pagi. Lewat lagi. Maksudnya yang satu huruf ini apa? Seperti alif. Alif itu banyak. Yang depe makna di situ itu banyak. Coba depe makna biar bolima. Ih, dia boleh menjelaskan sebenarnya. Nggak tahu. Sedangkan kalau buat orang sombong kali ini alif, tidak mau jadi ini konten. Dia boleh mau anu itu. Masalahnya apa aja? Maksudnya, kalau torang mau jelaskan, jangan sampai torang mau bilang kari bagini, bagini. Ah, iya, jadi torang kan jaga itu. Iya, karena itu kan so menyangkut, intinya, tapi ngoni pe ilmu ini maksudnya kan macam tadi kita bilang, ngoni tidak ba ini di Al-Quran, berarti sesat. Tidak kan? Torang bacari yang tersirat, artinya depe tersirat itu bagini. Kayak yang dari Nabi turun ke sahabat, sahabat dari turun di para wali, para ulama, begitu kan? Baru dari ulama sampe para imam-imam macam yang di desa-desa kan begitu. Jadi torang musti batanya pa dorang. Oh. Kalau ilmu yang begini di Al-Quran dia jadi di mana? Surat apa begitu kan? Ayat berapa begitu. Oke. Jadi ngoni kasi sangkut paut dengan Al-Quran oh itu? Tidak. Dia memang di dalam Al-Quran. Cuman kalau cuma sekedar mau buka begitu, cuma sekedar mau dibaca, mungkin apa-apa, tidak ada ilmu di situ. Nanti dia mo terangkan kamari. Oh, jadi macam matematika to, macam torang mo dapa tau satu tambah satu kali bagini sama dengan bagini. Bo torang dapa lia bagini, tapi dia jelaskan, "Ih, sampe kenapa jadi bagitu?" Ah, jadi itu pangkat dua itu sama dengan ini dikali bagini, bagitu kan. Dia jelaskan bagitu dorang punya. Jadi memang ada di Al-Quran, tapi kalau di Al-Quran kan macam torang cuma baca kayak Wadduha, depe arti apa. Tapi torang tidak tahu depe arti sesungguhnya itu kan. Itu demi, kayak macam apa, kayak Wadduha itu kan. Salawat. Coba ngoni baca saat tiada tapas atau tiada tapas. Kalau berfungsi. Tidak berfungsi kan? Karena? Karena beda. Depe cara balaksana beda. Torang punya, torang baca macam, depe contoh macam kita baca subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah. Kan beda kan? Kalau ngoni punya mungkin mo ngoni sekedar baca dalam hati, baru ngoni bo pegang bagitu. Kalau torang punya beda. Makanya ngoni biar bo torang mo pegang bagitu, ngoni mo dapa rasa. Begitu. Ada bunyi yang tidak. Kalau ngana punya, Rian, ngana pe ilmu juga belajar. Belajar. Oh, jadi ngoni sama ngoni pe guru? Bukan sama guru, sama depe pengetahuan. Pengetahuan sama. Guru beda. Satu tujuan. Tapi ngoni dua pernah menggurui tidak? Kayak macam ngana baguru pa dia gitu. Atau dia baguru pa ngana? Saling baku isi. Saling sharing lah. Macam yang kita tidak tahu, sharing, ya. Tanya pa dia. Kalau ngana, ngana dapa di mana pe ilmu, so? Kalau kita, saya banyak bacari. Banyak bacari. Jadi ngana punya itu memang ngana cari. Tapi ngoni tidak otodidak macam keturunan bagitu? Tidak. Tidak ada, ya? Keturunan cuman bukan keturunan, bukan turunan ilmu. Cuman macam torang pe orang tua itu macam torang pe totu. Kodam. Pernah baguru-guru kamari kan? Oh. Torang pe papa juga bagitu, baguru-guru kamari. Jadi datang pa torang baguru-guru kamari. Bukan depe ilmu yang turun menurun. Bukan depe cara, depe kelakuan. Oke. Bagitu. Kalau ngana, Mister Opan? Kita rasa ngana punya dari lahir, stop. Bagitu bagaimana? Ngana ini dari tadi bo babadiam. Kenapa ngana takut? Basuara kwa. Iya, sama. Sama bagaimana? Jangan cari aman. Itu yang Kutu jaga bilang itu. Oh, ngana juga belajar. Iya, belajar. Makanya sama, dia bisa dikatakan sama, tapi beda. Beda pemahaman. Tidak. Depe, kalau cerita pemahaman, sama samua, tidak ada yang beda. Bagitu. Karena yang dia terangkan samua, bahwa dia ada di dalam Al-Quran. Bagitu. Tapi yang orang, kalau orang Gorontalo bilang itu dia kaji. Diartikan yang dia kaji beda. Kalau diartikan dari bahasa Arab ke bahasa Indonesia, kalau dikaji tidak. Dari huruf alif itu dia baru baca huruf alif, huruf alif kalau mo taru di badan di mana, kalau kase bajalan di napas dia di mana, gitu kan? Oke, tidak usah batanya bagitu, ngana mau kejang-kejang. Ih, entah kancing kamari ngana, bukan ngana yang torang mo urus ini, kopi so mo abis bagini. Kepala bala temponan. Nah, jadi Opan, sekarang ini kan ada to perguruan-perguruan bagitu, kan? Tapi di pas ngana di perguruan itu, apa lebih menambah ngana pe wawasan di bagian mistis atau cuman kayak itu kayak macam kita pe S1, kita pe S2 di sini? Iya. Sama juga, ngoni di Langga itu babahas juga itu tentang napas. Iya. Begitu juga? Aduh, berat, berat, berat ya, guys. Oke. Kayak kan orang bilang, barmain Langga kan. Kalau macam orang bilang bahasa Gorontalo itu bahudu pondodu. Jadi bagini kan. Nah, kalau dia bagini, orang lain punya biasa cuma asal. Macam mo langsung bagitu kan. Kalau torang punya tidak. Tetap torang kase badiri di huruf. Lam alif. Oh, oke, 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 paham, paham. Paham. Skip, torang skip. Nanti torang akan cari waktu untuk torang lia secara langsung ti Mister Guntur Balangga. Kalau Mister Rian perguruan apa? Sama. Semut Merah juga. Oh, semua orang tahu cuma di Semut Merah itu. Tapi yang torang pelajari di dalam perguruan itu, orang tahu cuma Semut Merah, tapi yang sebenarnya tidak, bukan itu. Itu torang cuma bikin sebagai jalan atau sebagai jembatan. Yang torang telusuri situ bukan sebenarnya langga itu. Depe apa sebenarnya? Berarti licik dorang ini. Licik. Pura-pura langga. Itu kalau macam orang bilang, torang baru sudah pe tarekat. Ah, itu aduh. Nggak tahu itu, nggak jelaskan kalau rupa kita apa tarekat itu. Sama dengan tadi torang bahas itu, macam itu soal itu yang tersirat dan tersurat itu, baru mau ditanya kalau berarti termasuk ilmu sesat. Kalau orang belajar di Al-Quran, berarti macam bajalan di syariat. Kalau torang so tiap bajalan, bukan tiap bajalan situ. Torang batambah, torang tambah dengan tarekat, hakikat, marifat. Itu ilmu itu. Maksudnya torang tambah dengan itu. Orang lain punya kan biasa cuma syariat. Kalau torang punya, torang tambah. Berat sekali ya. Berat sekali Mister Opan ya. Itu Mister Opan ini kayak kita rasa dia ini mau cari-cari aman. Tako mo salah bicara. Sekarang kita mau tanya, ada netizen batanya penasaran dengan angin. Ngoni bisa jelaskan dengan angin yang, sapa yang jaga menciptakan angin puting beliung babunyi-bunyi itu? Iya. Jadi te Mister Opan itu biasa dorang mo dapa lia, itu kan torang saja penasaran. Te Opan itu sebenarnya kenapa ya? Apa kayak itu? Pss, pss, itu apa? Bisa ngana jelaskan? Tiga, 9.000. Bisa ngana jelaskan, Mister Opan? Sebenarnya apa itu? Ada apa itu? Atau kas pigi dulu? Ada udang di balik batu. Apa ada udang di balik batu? Kasi pigi dia buat tidak ada guna, dia mau tayang di YouTube ini, tap. Ilmu itu kalau torang pelajari, baru dia ajarkan, dia jabarkan pa torang tidak ada dalam Al-Quran. Bukan ilmu itu. Sih, ngana punya ada dalam Al-Quran atau tidak? Al-Quran samua. Jadi kalau orang mau cerita ilmu, macam dia bilang, "Ini ilmu bagini." Tanya, kalau di Quran dia di mana? Sekarang kita buka Quran, ayat berapa? Tanya dia kalau ditaruh di mana ilmu itu. Mokat. Mentang-mentang mokat, eh. Ya. Coba ngana bacerita dulu soal ngana pe ilmu. So, te Mister Opan ini agak-agak kalem ya. Dia itu kalem dia kalau, kecuali nanti torang mo pancing ada yang mo kesurupan dulu, baru dia mo sangar. Hah, kenapa? Memang ilmu itu tidak bisa dijabarkan, ya? Iya. Artinya bisa, tapi tidak secara begini. Lebih banyak depe praktek, ya? Karena kalau orang yang tidak paham, salah satunya mo biongo. Bukan itu so cerita yang kabarapa itu menjadi biongo itu. Kalau orang yang tidak begitu paham dengan tarekat hakikat, dia bilang sesat orang. Karena macam posisi orang bademon kan. Orang bademon itu orang tahu pake ilmu setan. Cuma setan itu yang bagitu. Makanya dia suruh kase balia torang, dia suruh kase lia pa orang torang bademon, ba apa. Dia bademon itu kabal, kayak kabal begitu. Padahal torang itu tidak pake setan. Cuman orang so tasala baanu, bakira kan. Torang itu tetap pake ilmu yang maha kuasa, cuma torang pinjam bagitu. Pinjam, eh? Artinya bukan pinjam, yang dia titipkan pa torang, cuman torang kalau torang masih lagi macam posisi dewan bagini kan, dewan tidak bisa tahu kan bagaimana dia pe cara kase pergunakan itu ilmu itu dia tidak tahu kan, otomatis mesti baguru. Di sana dia mo buka itu. Nah, itu macam tadi dia bilang, dorang baguru. So ada suara dia, Wawan. Jadi, kalau datang di guru kan dia buka. Setelah dia buka, Dia jelaskan satu-satu. Kita buka dari jalan yang bagini, ini ilmu yang ngana pake, ngana sekarang masih lari di sini. Jadi, Oke. Berat sekali nih pembicaraan, memang berat sekali. Jadi, ya ini, dorang inilah yang di balik Balik layar. itu konten tarot. Jadi, sekarang kita mo tanya pa ngoni, apa ngoni pe tanggapan yang orang bilang-bilang torang settingan? Iya. Kan yang penting torang sama setting. Pusing amat. Orang bilang settingan. Alangkah baiknya baku iko Settingan, baku dapa kamar dulu. Alangkah baiknya baku iko biar cuma satu kali. Karena ngoni mo bilang torang settingan, sedangkan dorang pe pembicaraan saja setengah mati kita mo cerna, sekalipun kita ada niat mo mencerna itu, kita kayak, aduh, susah setengah mati kita, saki kapala kita, makanya kita ada baiknya kita Makanya, kayak dia te suruh kase lia torang pe ilmu itu, karena kalau torang langsung kase lia macam bangun bagini, torang mo jadi sesat di mata pa orang, torang jadi sesat. Iyo. Karena orang tidak paham. Padahal tidak, kalau macam seakan-akan macam kita bademon atau Terian bademon, siapa atau Tene. Padahal torang bademon itu tidak ada yang torang baca. Cuman karena torang yakin bahwa ilmu Allah itu ada, torang cuma tarik napas. Torang miris, dia tiap makan. Jangan coba, jangan. Ngana poli bo tarik napas, tahan lapar ini. Nanti kita mo kase mandi ngana. Biasa orang bilang, ada dia mo kase mandi, ada dia mo baca-baca. Ah, itu dia. Kalau baca-baca ini, kalau dia baca lafaz Allah tidak apa. Masih baku masuk, tapi kalau yang dia baca lari dari Quran, Ada yang bahasa Gorontalo bagitu dia baca. Iya, ada. Masih masuk akal itu? Masuk akal, tapi dia su berkaitan dengan yang Tapi masih mo tacumu Allah bagitu. Ada. Ada. Iya. Iya. Kita kan pernah orang kasih mantra bagitu, tapi Tapi kebanyakan ilmu Allah itu, kebanyakan sekarang itu orang jaga pake biking yang tidak-tidak lah. Iya. Pake Oh, salah pergunakan. Salah pergunakan. Salah pergunakan. Orang pake bapedi akang, ba apa akang. Orang pake ba ini akang. Kita selama bajalan, kita selama taputar ini, taputar-putar di Gorontalo ini, orang tahu kita di langgar. Biar pigi di mana kita tidak, ini baguru langgar. Tidak ada langgar. Tapi yang ada pa kita orang kan tidak tahu. Jadi dorang ini selain jaga bagini juga, dorang juga itu biasa sering-sering baoba. Jadi misalnya kalian, buat kalian yang sering ilanggu bagitu, Ini di baca dorang bisa, pengobatan, nih. Dorang bisa kase aer, eh. Ilanggu. Bisa baobat orang ilanggu. Dia tahu apa? Oh, te Mister Opan yang bisa. Te Mister Opan nih, kalau keteguran bagitu bisa, eh. Punya, kalau mau ini ke sana, Mau ini ke mana? Kalau cuma mau pikir ke sana, tidak ada itu, anu itu, macam orang bilang pedi, orang bilang kiriman apa, tidak ada. Semua penyakit itu masuk karena atas izin Allah. Jadi mau keluar atas izin Dia. Iya. Oke, jadi, tapi ada kan yang memang so merasakan, salah satunya kita. Kita itu merasakan didoti, dan itu bukan kita berpikir. Jadi kita ini orang yang termasuk enjoy sekali dalam menjalani kehidupan begitu. Dan tiba-tiba kita divonis ini, aduh, ini perdotian. Dan percaya tidak percaya, iya. Itu sembuh dengan perdukunan. Paham tidak? Ngoni ini bisa dibilang dukun? Tidak. Bukan dukun. Habaib. Oh, tidak. Ngoni bilang dia habaib. Tidak juga, ya. Jadi ngoni itu masuk di kategori apa? Makhluk Allah. Asik. Bijak sekali ya. Kalau Anda, Anda bisa menjelaskan. Juga Uti. Kiapa ngoni dua ini, Uti? Oke, jadi semua penyakit itu masuk pa torang pe tubuh itu hanya atas izin Allah. Jadi macam misalkan bagini, depe contoh. Kita orang mo pedi kan, orang bilang ini mo pedi, orang mo dodi. Kalau bagitu, Allah bakase izin, biar itu orang itu, biar orang itu tidak mo baca apa-apa. Cuman bunyi atau gerak atau apa yang dia mo pegang ke sana bagini. Kalau Allah mengizinkan itu penyakit masuk dalam tubuh kita, mo maso bagitu. Cuman kalau Allah tidak mengizinkan, biar le satu buku atau sebanyak air laut doa dia baca, kalau Allah tidak mengizinkan itu, tidak bakal masuk. Tapi kan kalau ilmu sihir itu kan memang so ada dari zaman-zaman Nabi, kan? Tapi yang dia makan ilmu sihir ini yang bagaimana dulu? Kalau orang baraba tidak ada. Baraba macam mana? Ya Allah, astagfirullahaladzim. Apa yang ada yang kita tanya tadi itu, bo, kita so dapa lupa, eh. Apa, eh? Pokoknya torang musti yakin saja. Setiap penyakit yang mo datang pa torang itu cuma dari Yang Maha Kuasa. Torang cukup cuma baobat. Kita tidak percaya ini penyakit ini dia kirim, ini dia kirim. Kita percaya. Tapi kita percaya. Kita percaya. Kita percaya. Tapi kita jaga baobat bagitu. Tapi kita tidak percaya bahwa itu ada. Yang kita tahu yang ada itu cuma Yang Maha Kuasa. Oh, nanti pe sulap meram kirim kamar doti ngana, baru ngana tahu sih. Kirim donat Jenti. Tunggu dulu, ada yang kita tanya tadi. Perumpamaan itu bagini. Samua ilmu itu dari Yang Maha Kuasa, baru tabagi. Ada yang pa nabi, ada yang pa malaikat, dan lain-lain. Ah, kita sudah lupa. Kita sudah tidak tahu kalau apa itu. Kita sudah lupa yang kita jelaskan. Oke, sekarang kita mau tanya soal ini. Bukan. Masih soal seputar konten ini. Nah, kemarin itu torang, tapi torang tidak bikin konten ini sih. Torang macam batarek apa bagitu, eh? Apa? Jiwa. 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 Jadi, kita itu kemarin sempat dorang bikin mediator, batarek orang yang masih hidup. Jadi, kita pikir yang dorang suruh tarek ini orang so mati. Kan kebetulan kita sering jadi mediator. Nah, dorang itu ternyata batarek orang yang masih hidup. Itu tu apa depe istilah? Dia bisa dikatakan jiwa, bisa juga dikatakan jin. Kalau orang dalam syariat, itu dia bilang jin korin. Jin korin itu dari lahir itu memang so deng torang. Begitu. Jadi yang ngoni tarik kamari itu depe kodam bagitu? Bisa juga dikatakan kodam. Tapi kalau macam orang memang di anu itu, dia, orang tahu dia jin korin. Artinya dia yang torang bikin sehari-hari itu bisa dia tahu, bisa dia ikut. Karena dia deng torang terus, begitu. Dari lahir itu memang so deng dia torang begitu. Oh, iyo, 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 paham, paham, paham. Tapi kalau so babicara so di hakikat so atau so di lebe tinggi lagi, so bukan dia lagi. Kalau macam pa kita pe pemikiran itu cuma jiwa, begitu. Cuma depe jiwa. Nah, baundang kamari ini jiwa orang masih hidup deng orang so mati ini beda atau sama saja? Depe batarik itulah. Sama. Sama, eh? Cuman torang kan baminta. Artinya, torang bermohon pada Yang Maha Kuasa, torang minta izin, torang minta dulu sosok yang bagini. Atau mo pinjam sifat yang bagini. Bagitu. Ada sesuatu yang dirasakan, Bang Opan? Ada sesuatu yang dirasakan? Oh, rasa suka tidak. Bagaimana ngana tidak mau bacerita, sedangkan tidak bacerita kamar ngana pe perguruan. Balajar apa? Nanti kita podcast sandiri ngana. Cerita tentang ngana pe perguruan itu. Nah, oke, sekarang jadi orang ini mungkin kalau mulai dari ngoni pe style pasti tidak percaya kalau ada yang ngoni tahu pasti macam ini kan kayak dapa lia, ih, be aja bagitu kan. Ngoni pasti tidak percaya toh dorang ini. Dan pasti banyak orang yang balia torang pe konten itu. Beberapa kali orang jaga bilang, "Weh, pigi ka sana bapangge, delo bapangge orang yang batau-tau ngoni." Ih, kita ja bilang, "Ih, itu kita teman-teman itu dong ada yang dorang tahu." Tapi dorang tidak percaya karena dari dorang pe style gaul, men. Torang ini gaul, men. Biar torang itu bersentuhan dengan dunia-dunia bagitu, tapi tidak mengalahkan torang pe modis dong. Torang tetap gaya anak muda, kecuali ya mungkin kalau dorang so mulai Karena memang torang pe keopa-opaan. Torang pe ciri khas bagitu, torang tutupi dengan itu, torang pe yang ada, torang pe kelebihan, torang tutupi dengan itu. Jangan sampai orang dapat tahu. Iya. Ah. Tapi cincin, cincin, cincin. Ini kan cuma biasa. Tapi sebenarnya itu ada isi, ada isi. Ini kalau torang mau lihat ini, oh, cincin, bos, sebagai biasa. Oh iya, karena dulu kan musim batu-batu akik. Ini sebenarnya cuma te Mister Opan dia tidak pake. Biasa Mister Opan punya itu di sini ampa, di sini lima. Dukun dong. Ada isi samua itu. Karena biasa orang sering baku-baku tukar cincin bagitu ya. Tapi jujur saja, ngana punya ini ada isi atau tidak? Kalau mo bilang ada isi, orang so dapa tahu. Mo bilang tidak ada, memang ada. Tapi di saat torang bakonten itu, ngana pe cincin itu berfungsi, ngana jaga pake. Karena kita sempat lihat waktu kita ba edit salah satu video itu, dan sangat dekat sekali, te Mister Guntur ini cuma dia tempel bagini nih cincin. Dan itu sadar. Itu cuman kebetulan tataru bagitu, karena kita dapa lia memang ngana sangaja, ngana pegang bagini dia, baru ngana sangaja bale bagini. Iya, memang sengaja. Itu so tidak perlu baca-baca lagi? Tidak. Atau masih baca-baca? So tidak ya? Cuma taruh saja bagitu ya? Depe efek apa itu? Iya, betul ya, depe efek kasih bersih cincin. Betul, iya. Tapi kalau te Mister Rian tidak ada, tidak ada aksesoris ya? Ada, buat tidak bawa. Oh, dia jaga simpan. Tidak bawa ya, berarti kalau torang bawa pigi itu ngana jaga bawa itu atau? Ngana tidak bawa? Karena memang tidak ada, jadi tidak bawa. Kalau ngana ada? Ada. Dia tidak bawa. Ada juga nggak? Maksudnya cincin atau apa? Ada cincin. Ada isi juga? Isi, isi angin. Aduh, hampir takontok kita ya. Itu ngana jaga pake juga? Ada jaga pake, tapi bukan untuk setan-setan. Oh, untuk yang lain, paham kita. Iya. Oke. Pokoknya intinya torang itu kalau bakonten itu so alhamdulillah sejauh ini aman-aman saja, tidak ada yang parah. Sekalipun parah itu ya masih bisa dorang ini, Atasi. Masih bisa dorang atasi. Tidak ada yang bahkan torang itu sampai muntah darah, ada yang muntah darah. Itu alhamdulillah semua teratasi. Parno yang memang so tako skali, panik skali, dia bage di mental. Dan torang cuma kondisi barapa orang itu torang so pernah hadapi kamari. Nah, jadi kita rasa kalau mo torang ini, torang pe konten terbaru kan untuk torang anak-anak tarot. Jadi insya Allah akan berlanjut, berlanjut lagi. Jadi mungkin untuk ngoni yang mo nonton ini, kira-kira ngoni ada pertanyaan, pasti ngoni kayak bertanya-tanya kan, ini maksudnya bacerita apa, yang dimaksud dengan ini, ini apa. Jadi buat ngoni yang penasaran, ada baiknya ngoni tanya saja langsung di kolom komentar. Nah, kalau so banyak pertanyaan, bisa torang tulis pertanyaan-pertanyaan yang masuk akal, poli yang tidak masuk akal, torang tidak mau. Oke, jadi nanti torang tulis, nanti torang akan tanya langsung. Baru kalau ada yang salah, torang pe kata-kata yang salah, Nah, itu. Kalau bisa tulis di komentar. Iyo, kalau misalnya ada yang lebih tahu kan, iya. Makanya sebenarnya Torang minta, apa? Petunjuk. Petunjuk atau bimbingan. Oke. Sebenarnya torang bisa saja bicara yang lebih ini, cuman ya namanya torang kalau so bacerita, apalagi yang menyangkut agama, iya, itu kan so anu skali poli, so mo dapa lia batau-tau lagi torang ini, padahal torangnya sama-sama masih belajar. Oke, jadi kita rasa cukup. Nanti torang akan lanjut lagi, pastinya ya, karena ada Mister Opan, Mister Rian, Mister Guntur, Mister siapa lu? Mister, Mister. Mister Bean. Mister Firman. Ah, dorang kan pasti akan ada di sini. Nanti torang akan ulik, kalau perlu torang akan ulik satu per satu secara mendalam. Jadi ngoni kalau mo suka batanya, "Eh, coba tanya pa te Mister Rian bagini, bagini." Ngoni kan so tau dorang pe kemampuan masing-masing apa. Intinya dorang itu, dorang kayak beda-beda tapi sama saja dong pe jalan. Kayak perlimaan dari ada Tom Lubutau, dari Andalas bagini. Tapi dorang pe tujuan sama-sama pigi di Kabila. Tetap satu. Intinya dorang sama, tetap sama-sama pigi di Kabila. Oke, jadi kita rasa cukup. Mohon maaf kalau torang ada salah-salah kata. Mohon maaf kalau torang terlalu bertau-tau sekali ya. Akhir kata saya Marcella dan saya Wawan. Saya Guntur. Saya Firman. Saya Firman. Dan ini so mo closing. Ngana sapa? Haris. Bye-bye, yo. Ada Lord Haris. Apa? Mister Like. Mister Like. Mister Opan ini agak-agak gugup. Oke, akhir kata ada Mister Opan. Pamit undur diri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Sana ngana.